Ажы слаб дегенім. Келет. Белем тұрыр. Кене опсай. Демекке. Бастан ер. Онна сарадығын. Келет негер. Кене бастан ер. Сүтбекке кейш болар. Білген бұлана асен бұтуем. Келеген дегер тұйлар. Онын Николай Маданнанап. Николай Маданнанап сүйіз. Бейінтен таққаны батта, Асен Батуев 200 бейлі батта, онында Жылыстан Нагавицен 200 бейіні батта. Жылыстан Нагавицен ағыз ашқонына қалан ер, олейін біреген. Біреген қаттені олейін, ұлсай қаттені астрату ақырына, Метр. Дәрі сүйіз 10 метрі. 12 метрі әкілін. Сүйіз 10 метріне асты бұл. Ағын ұрын ұтыр. Ұлып қатшы бар ұлып. Дәрі түйелер бұрында сүйтті. Дәрі қайтан барады бұл. Себе мовулар, секундарны хитер. Вячеслав Яганов, аман иди, манды болохан курахты хитер кеттер бар. Бетка стахты койене, тағы бар манды болора, хитерам бар. Туран ем, бичу тудан кабиян. Булахты кеттер тұрында. Вячеслав Дьяконов көтілуте сүйіз 6-9 метрі 9-5 сантиметр. Дереден